KARBI ANGLONG Women Justice Forum atum Borlangso along aro mate sub-branch kesengpon. Lakhain korapon nilip MSC constituency ko parlo pini ni bhai thongke raisi arni Borlangso langming terangarong along KARBI ANGLONG Women Justice Forum aro mate sub-branch kesengpon lapen kacethan chimung amai padopo. Maya long KARBI ANGLONG Women Justice Forum Central Committee amai pi violet bepi pen kethan ponke non ke dobo mapir thialong Arlo sumaratum aja kongko son pensi chisini nang jimalapen Arlo sumaratum ko son pensi kachingrai thekji ko son pensi kachepa jok thekji lapen school mate lokacharli nang ji anathuta ko son pensi chithur dun thekjima hai hoi jumesen alamte than paklarpo Pini KARBI ANGLONG Women Justice Forum aro kesengpon amen lake KARBI ANGLONG Women Justice Forum Borlangso langming terang aro pusi amen irponlo Keja atum amen lake Sangpi Sika Ingtipi President Sangpi Thui at Ronghangpi Secretary Ilis Ingtipi AGS Amtu Tok VP Ampu Rong PP Advisor Sika Teron P Banker Latum Hello Bangso Amayalong Sangpi Malika Kropi KARBI ANGLONG Women Justice Forum Bukazan Branch Alangli Si Mai Jepahim Pipon Lapen KARBI ANGLONG Women Justice Forum Central Committee Pen Lumahus RP Kacetong Pon Ke Sangpi Violet BP Mai P Sangpi Priscilla Teron P Secretary Lapen Sangpi Indira BP Atum Central Committee Pen Chetong Dun KARBI ANGLONG Women Justice Forum Central Committee hoi pen pidi Borlangso langming terang rong humri alam the rada panthan itha temya Rangsi ke media abitung utumhan kero people padlo atema helowing penalitung bangsi dak Borlangso long same Borlangso ani marli tung same soarlo aja ko aphan akar ido ko kemang pen pinini tum dak langlo laso ke bang along nilitung ini bang ke pason nido itum KARBI ANGLONG Women Justice Forum Central Committee la pen District Committee pen branch itum jera pen sini tum dak program bang nang bilo keson bang ke awareness program so awareness program bang ke lakini tum soarlo tum non na makisung aphere me pen cheng lok pen soarlo tum aja kong ko PPC ke nang jima la haya ra chap thak sini tum jethan jimum ponno cherok to ame si chibi ponno la pen la ini bang ke pinila dak Borlangso langming terang arong same KARBI ANGLONG Women Justice Forum a branch mate bukajan ang kangalong nili pang moskelong sa paduponlo sila dak ani marli tum same pinang an ya kisung ke podo la pen sarkar pen dami kilong dun de la hai son padopik la pen oso mar pen chenglo ame thanga to makisung ke boy do o sila ka do be kisung ke boy pen ka chepa jog ji pulo te la bangke cerapet nang ji pulang teman ning ke matha dolo sila bangso ke cerapet asong nang ji pulo te ni tumta damtang same pinang ana lang tum tame ni tum ke claim ke dam son an nang theng bang bomor pen lang tum makisung same pinangan bukajan district committee tum pen lang tum man cerap bomor bangso ning ke the bangso ning kang samen selang le tum talang so branch bang mata ro bang seng nang ji ben si pinini tum tame bang pen ada aro tame seng kon long lo la pen pinang an alam ki tum cerok tok ame same padu long itum SGB lo la pen rong gambura lo la pen rong basapi lang tum tame nang cetong rundo selang le tum pen dalam ke pinang an alam ki tum cithan je pari pon lo asi prang KARBI ANGLONG arat tame son itum so lo tum tame jakong di chini nang ji la pen la so jakong a chini long mang ke tum ke long nang ya right ana bang ke tum long pon nang ji la pen tum so lo tum bang ka pheri ka therak abang pavedet si mitang thailong ria phan same karja bun thip je phan si anong tin same tum la so aro branch same seng kon bom nang pol la pen chithan je peria sai tame deng kon bom ji la pen ke bang ji lang atarik same ni tum tarik si pen tarik phon ba ke tum borpung tarapung along an same ni tum bang so sai bang deng kon ji la pen la son si so da bang ke tum cherok to amai bang ke continue bi pon po halalo basi nale tum channel pen tum kui bang KARBI ANGLONG ra phan tum so lo tum non ke jakong ji pharang porlo tum so lo tum khai long ria phan ka cherai kom nang ya porlo la se bang putin sami tum la cherok to amai bang bu kon nang po la pen ai so lo tum same ka phere ka there ka we dat pen itum du abe asai long sami chera nang po pisi ni tum Central Committee KARBI ANGLONG Women Justice Forum hoi la pen bukajan District Committee tum pen tum chelang si la so sai den kon lo mem ladak no na men ki bang ko son sa men irpono Borlangso langming terang a branch ani marli pudini tum bang to chero arong masi Borlangso penak lo posi a branch men dal posi ipon dal lo